Tahonoga dededa manganda ita. Ya faluha ami vai bua dede zoaya ita Yesu Keriso. Bafa umasi lo walangi ama. Bafa bosa gehehani amoni Yadu. Taromali lo walangi stobali berhuhu dabazi mahu ande. Tehalo moroi bazura Yesaya fazali mawulu alima. Ngabuasara irugi lima imane badae. Heya ami sohita de fefu mi ondasi ni dano. Baya ami sile balazo. Mi aine mi elimbera ba mi a. Mi aine mi elimbera ba agu basusu sawhagul. Hana ba edena mi tulo gana abeli zitenga ba elemi ba zitebai abuso ami. Ba mi fondondongo khegu ba mi senda emizi sohi ba moi fango kafu de demi zatap. Mi beembera dalingami ba mi ondasi nda odo. Mi fondondongo ena etedong no somi ba ulau favu uli kami sila tebula fa ibua de degu ande kedua mi Davido site bai abu. Hiza no ube sama duhu ia bani habairo salawa ba sama tersoini. Hiza kauni dania soi sila raimila bala ondasi nda uga niha sila irai faila lihe. Bere Yehova lo walangi ande ni amoni endau no gisara eli ande meno ifolahemi nda ug irugi da mangandita. Helo walangi ama sebuah faomasi basa fenu fa ahadede. Edena dedema baba mondondongo taroma limo ande. Fahanda aga fefu dozi banuau bahesa wiyumo sama ema ya ia. Onoga sibai dedema bali sinangyanda aga. Afu masenda ba ahono dede aba ba aboto ba dede bazi to bali taroma lilo walangi bagi nuto ande. Yadu. Amaina ni omasia badizoaya uwawai tafefu shalom. Tasuno batafolahemi lo walangi bangaloni amoni dama ande. No ibe daba abele baba urudu orahu baba nuno ya iya. Tifodugi bambere huoma ande ya iya da esura bama ele Yesaya samosa. Yesaya samosa zanura sura ande. Sambua uhite dede ba ifa ema zura Yesaya ande. Mo osi iya ba sowang orifi bambanua lo walangi. Leni lulunia ba afuhe danya baba makau. Dan desegenya da bandono Israeli. Ba irugi gika da irugi mane makande ama ina. Tefodu danya bafaza Yesaya ufabulu ofeta limabulu alima. Da asa nandosa madbaniha ba madoyuda bandono Israeli. Me hata danya ifaira baba nibo bamba beli. Irege dania ituriego Yesaya. Wale arate Yefa umbanuania lo walangi ba yohe ira mangabuli ba Yerusalema. Baba morotai fa aurisiboho. Ade bafaza 50 alima ade. Ibe ezi tobali fa usali. Mata tenafa janji keselamatan. Si otarai Yehova. Si tobali fangaro de dembanuania. Berwa ibua de denyanda amaina. Dadanya ba ube ezi tobali tei ma amarahuta daromali ba ginetande umane. Fogauni baba ahakudud. Fogauni baba ahakudud. No aboto ba dededa ba Yehova ande sahakudud ba sebu atud. Bolo sibai dedenya ba no fahena ba omasi. Dadanya sila aidu ya ibe ba marodede ifa ema zitobali buala fa ahakudud melalui sama ele melono termasuk ke Yesaya. Ena tekauni banuania ba faluha ira ba ahakudud. Fogauni baba ahakudud. Menetuho mi fondondongo ke Yehova bate orifi ami. Hadia bu usalinia. Fangorifi ni beenia bambanuania. Fogauni baba kedede mi fondondongo ke zoaya bate orifi ami sara. I amwalaga Yehova ngawale zisuhi. Bazangondasi ya. Ngawasara irugi dua. Yoheya ami sobuhita de fefu mi ondasi ni dano. Baya ami sila balazo, mi aine mi elimbera ba mi a. Mi aine mi elimbera ba agu basusu sawagul. Ama ina batalifuso, da sebuah tawaran. Ibe ego gauni. Hoda. Baya tisara ofeta duande iyo mbaka bisa ba aha kedede lo balangi bambanuania. So hitede mi badu ni dan. Solofo sila balazo. Ibe embera ni a ba agu basusu. Ya.
Dae sebuah simbol ibisa wa obahi dededa baba ngalungalui somasi lo walang. Baba ngalungalui faaduhu satulu. Si fau fanetena basi lo faroi baholo walang. Amai dola zobo hitede itada. Debo yo mi aine mi badu ni dan. Ya. Hani ha amizi le balazo. Ni agu basusu ibe ekeda. Bera ni ira ama ina balazo wa aurida. Ya. Wa ia mualaga da Yehova i amai dolaga i dana bera mafe fumbalazo bamboto ande. Meno amai dola wa auridande sobo hitede. Baholo balangi. Baba ngalungalui somasi ia. Bada aboto badededa bahwa note henai gembuala faaha dede Yehova bambanuania bazangundasia ia. Isai iwa mi fondondongo hegu. Da adania ira ama ina batalifusa. Wa iwa adania bangabua sidua. Iwa bami fondondongo hegu bami senda amizi seki. Bami fangukafu dedenu. Ya. Eluaha nia ba ofena sibai uwa bamondondongo henia. Ofena sibai uwa babe amai na ikau ni ita. Ena hula amai dola zobo hitede ita. Babe amai mamadu idanu fangorifi anda henia. Bu usali tetenafu anda. Si faufana tena pengharapan. Moita da tena batolosa. Mehe moroi ke Yehova yo taraim buala fa hudud. Sangohna hoda fa bulu. Baba nunda dania. Fondara dede. Fa bulu. Baba obuhi dede dande. Baba ngaru-ngaru ande bangawalu wafu. Yang medolaga ni dano abambera agu basusu. Kondege zisuhi. Naleda baba urida. Si duambalo ando idano ba ni Le fa beleda. Ada yang medolaga da enami aine ikau ni ita. Yumi fondondongo hegu. Ba misenda ami zisuhi. Artinya ama ina. Ya mualaga Yehova ngabala zisuhi. Basa mondasia ya. No ikau ni ita. Termasuk variabo sadande mago. Mi fondondongo. Sobo hitede baba mondondongo taro malilo balan. Ya. Solofo bate abu soi iwao. Ya. Agu basusu dae amedola sebuah simbol ena utobali fa abeleda. Ena utaila ta'alui zoguna baba uridande irama ina. Ya ia da fangalungalui somasi lo walang. Famondo-mondongo taro malilo walang. Ena ubada obuhi dededa. Sino amai dola nidano baba obuhi dededa. Ena utasunda ia irege ukafu dededa. Ya, daani dano ni wanya badaro mali ande. Dengan sinduhu idano. Tetapi ia amai dolaga ia keda. Ena utasunda wangorifi no sodande irama ina. Sebuah perbandingan ba ayati 2. Imene badae. Bahana wa edana mitulo gana abeli zitenga ba elemi bazite bai abuso ami. Fangalui hare baguli dano ande irama ina. Le sebanding ira tawaran ni beenya keda mi fondondongo kunia. Mi aine mi senda umizi suhi. Ba moi fangukafu dedemi. Daripada babe aso baguli dano ade lebih ebua dededa baba nulo anaa beli zitenga. Fangalui hare saliotaya. Fangalui harato, faakayo, jabatan, taogunao, enao tasunda bawau dedu. Dao hagasa-gasa ya sobagulidan. Hasoguna bamboto. Taria habere zoguna bamboto dande irama ina. Ba letasunda zoguna banosoda. Letasunda wangorifi no soda. Taba ibe perbandingan bangabua si duande. Enao bai soba arere kheda. Baba nulo anak beli zitenga bazi tebai abuso. Ya. Leto bali fangabuso da bangalui hare baguli dano ande ama ina. Da hasemuntara. Tetapi imane ibadaro mali. Sisaki basi ofana si bai bangalui fa ibada de lo walangi. Avena baba ngalui fa waude de baguli dano ande. Hadiam bere me fa ibada de ande babuala lo walangi. Sementara fangalui baguli dana leto bali fangorifi noso. Baba nema fa aurisili aitu. Hagasa-gasa. Ewa ai babe aso bamboto ande. Tasenda ba wahau dede tapi hasementara ama ina. Wahau dede zino manunda fak. Wahau dede ziso balazo.
wahau dede berwa oya harato da irama ina manele to bali fangorifi no soda. Da ibe perbandingan badaru maliandi. Seki bangalui fangorifi noso. Ena amedola zoba kita de ita. Ena dudu solofo ita. Baba ngalungalui somasi lo balangi ande. Moroi baba ngalui soguna bamboto ande. Fabel nesi gulidane ena ubi soba aro roda yama ina. Minoi wa mi ofenai bangalui banwa lo balangi ande. Aba ba tula dede. Batebe ena nono dan yakemi da fefu. Da zito bali balaso baba urida. Ahori I ila lo balangi. Zabele moguna huda. Ahori I ila lo balangi zisuki ande huda. Hiza I iwa dai bandono Israeli. Ena la ofenai bangalui lo balangi. Ya ira sino manenda dania buala fa ke dede ande. Lo aitu ira baba ngalungalui satulo. Baba ngalungalui siduh. Baba malu-malua fa omasi. Da dania bo gauni ande. Irege to bali fa abeleda. Fangokafu dede dania. Na ibe egi heda zisuki. Bazino tao uzomasi lo balangi ande. Fangorifi bafanetena. Da dania irama ina. Nibe enia heda. Keselamatan dan pengharapan. Ada ama ina batalifusa. Meno ikau ni ita bagi nete ade. Afuta senda ba aha dede. Bai abe dede. Hezoza bele alui fili. Alui fangorifi noso. Ma hafangorifi manemboto ande. Simane sanulo ana beli zitenga ya. Bai habada abuso ita. Mehaga sagasa bea sobamboto da. Apalagi na fangalui mafanenda ya ia. Tenga bazite faudu bazomasi lo lagi. Seki bangalui fangorifi no so irama ina. Da sazi ofona sino I oroi hoda. Anda ba ikau ni ita memori hunia io tarai buala fa dede ba fangorifi no so dande amin. Si dua fogauni baba dede dua ibe embu usali sila tebule bambanuania anda. Bangabua telu irugi efa. Mene mibe embera dalingami ba mi ondasi ndao. Mi fondondongo ena etedono somi. Ulau favo uli kamisi le tebula. Fai bua dedegu ande kedua mi Davido sitebai abu ah. Bangabua telu irugi efa ikau ni soinya Yehova babe amui khnia. Baba me ekera fa auri siduhu berwa omasi. Ba fale farainia bagenoninia Davido ande. Wadanya bada ande ilau favo uli sila tebula bas tebai abu ah. Ena efaluha irawa anonoso. Fabu salilo balangi ande stebe tebula da irege dania ama ina batalifusa imane bangawasi ofa yung baka keda wano ilaw fabu uli ke Davido baba mali ya ia stobali sama duhu bani habayro. Mane faibu ada dagu ando stebe tebula kedua mi Davido sitebai abu. Ta esambua bangaroda da janji keselamatan melalui tuada Davido ama ina te faile dania ya ia Mesia ando. Yesu Keriso sangurifu ya ita. Ni teretededa irugi mane ina tuande. Turia be moso Yesu Keriso sino tobali fangorifida. No moso Yesu baba urida da wanu tena sibohuko da. Bu usali da irama ina. Zino irugi ita irugi mane makane. Dozi samati kenia. Te senda mala senda wa auri silo aitu. Fangorifi ia kodama ina. Da azino ofana iwa omege bazura wa maileo Yesayande. Melalui Davido sitebai abu adau irama ina. Letebu janji lo balangi bu usali lo balangi letebu. Tebu bu usali na wadaniha. Babu usali lo balangi baletebu baba ngorifi ya ita. Da eni tanda saiganya dania bandono Israeli. Ena arosa ededora. Ena ubui mangi basa ededora. Irege la halus ya ikora ba ono dede bafangu sambaleo. Babalo esumasi lo balangi. Hisa tobali gifamaro dede dadaro maliande. Ena ubui aitu ita bamuli faurida gihunia. Baguli dana ande banosi lo aitu baniani fote fangi badodo. Rege ba ya titelo feta fande ibezi to bali fangaro de da ba Yehova ande le farai baba ngomasi ya ita. Ya, bu sali Yehova ande itere ba alua. Ya, alawa na sawa ngira-ngiranya moroi baba ngira-ngira da ama ina. Dania dozi sana tena ke Yehova. La tema ba bole siboho. Bu sali da ibe bazana tena kenia. Meiwa bazana tena ke Yehova. Bala tema ba abole siboho, famanahai ira famu afi hula moyo, fafagohi ira bala atage, famu wawa balo at regetu. Soba ngorifi, soba abole, bazile tebule manatena, bambu usali, lo balangi. Si telu ira maina. Fogauni baba aha kede de telu,
ibe ela kami ba faabele bazimoi enoninia anda. Payati limande ifatuna ba ibe Yehova la kami baba matera soini habere Yehova lo balangin dono gisaka el. Ya ia zame faabele baba maduha fa ibo ada denia. Imane na kauni dania soi sileira mila bala onda sinda ugani hasileira fa ila likhe. Habere Yehova ni amoni o. So sambua bang arode de bayat limande bahwa ibe evanolo baza maduhu ya i. Da agoi zino i amwalago ke Davido melono. Fabala Yehova ande balete bulu. Ya ia zame ela kami siseki basama duhu ya ia. Ibe wa umuso de ba iheba ke da ba ata ubalala ba uriba. Hadia jito bali fa ada uda fa amangi bangi bade de biaso ba gulidanu. Baba maduhu siseki satulu. Baba maduhu ya ia. Baba maduhu taromalilo walangi. Fa ema irama ina. Meno ibe ebu usalinia koda. Waya ia zame fabele balakum. Baiso wa atau. Yesu jifau abuda. Fabele nia ande irugi mane inotu ande bai sofanada le faroiga ya koda ira ama ina. Beba umuso dede bai hebagi koda ba atau ama ina. Ndai faro ita ina baite bula ita babangai fa iba dede nia ande ikauni ita mi fondondongo kezoaya bate orifi ami. Irege dania na nota fondondongo kenia. Faluka ita wangorifi. Fangorifi no soda. Heba bea soba gulidanu ande. Bahedania baba nema fangorifi. Baba auri sili aitu. Buusa linia meiwa baheza le urei ami. Irugi gamozua gete danu ande. Yadu. Manganda ita. Manda soha gele daromali ande sino bahakhe malo walangi. Fahanda aga baba ibu ade deu. Behema ba abele ba fatua-tua. Afuma ila mafalua ia. Bazi te faudu bazomasi lo wala. Yadu.